che antichi. Anzi, perché hanno iniziato tardi, no? Sì, la macchina è dove sono parcheggiati gli altri furgoni ed è in sicurezza. Va bene, tranquillo.